Jotono no sarik sanja kaham. Ang tini belaino kha dujak. Tiprasarok komornani bagwi yapri barok laikha. Bo jagani gotna wngkha abo ang sana nangya, abo swngchar gwnangwino video viral wngjak. Ang boni bagwino omno ang message khainai. Belaino uanama singsa. O hani nokphang buini jesa phano wngthwng. O hani nokphang, o hani bubagra, nijini hani nokphangno siniliya, hani bubagrano siniliya, borok thangwi sogwi khe naisidi. Je kunu political party phano khlaidi, je kunu netani khugo khwnanai, Tiprasarokni laibuma kothoma ekmatro Rajmalano twiwi bubagrarokni kokthai kothomano twiwi kubuino nwng sachugwi maya hwnkhe o netani basong khwnathokya. Tangwi tinini simi 5000 bisini swkang, hai khe ba 5000 bosor romwi o hano chini bubagrarok kusung kusung romwi naikolwi phaimani. Agini laibuma kothomano sanani thangkhai, agio, agini bororok sago lekha kwrwi, lekha rwngya, pora rwngya, a joraono bubagrano a jorani bororok belaino borom khaio tei bubagrano sinio. O bagwino o jorani bororok kusung kusungno borok o hao kaham kwrwng khe tongwi thanglangkha. Phiyaba tabukni jora, tabuk je dot com jug, tabuk digital jug, jotono pora lekha rwngbaikha, lekha rwngkha, pora rwngkha. Rwngmani yagulo chwng tamo nukha, sak sakni ego no simi se chwng nuksio. Jesa phano wngra thwng, jesa phano sokgra thwng. Bahai khe bubagrani kwthar kaya mangpili no le nwng totrao juta kanrwi nwng bono sogwi mankha ba? Saboni hao bachaui nwng tini bubagrani kwthar kaya mangpili no nwng sokkha? Tamni bagwi nwng bubagrano aswk khe opman rwkha? Ungklogo sabo phan ri nono? Obo belaino chaliya selengma singcha. Obo tangmani kwlaikha. Obono puila Tripura rajyoni Tiprasarokni itihas hinwi mano, laibuma kothoma hinwi mano. Kunu jorao phano bubagrarokno mo hai khe jutani mala kanriui bubagrani kwthar kaya mangpili no mo hai khe sokmani nukya kho. Belaino uanama singcha. Rajniti khlai di nwng, thangnani rajniti khlai di. Kwchak, kuphur, kosom aboni kunu proshno ya. Hani nokphangno siniliya, tam rajniti khaikha abo ang saimaya, ungklogo sabo phan rikha abo ang saimaya. Jonojati Morcha hwnwi nai, Jonojati Morcha party khaio, BJP party khaio hwnwi nai. Tini omo hai khe bubagrani kwthar kaya mangpili no sokkha. Thinango nwng tamo wngnai abo? Thinango ang tamo wngnai abo? Abo chwng kebo phano uansugwi se nailiya. Obono Tiprasarokni puila laibuma kothoma swijakha, komornani o yakilik engsa kasakha Tiprasarok. Je bwsa nijini sak sakni buma buphano siniya, o bwsani bobisot, hai khe ba o bwsani thinang tamo wngnai, kaham da wngnai, hamya da wngnai, phiya ba chwng kaham wngmani nukya. Tini omo hai video rokno nugwi belaino kha khamo. Sabo ba bubagrano juta kanikha, sabo ma kankha? Chwng bai chwng aswk da rajniti no torjak lai bikha. Omo belaino chaliya. Aswk de chini Tiprasarokni lekha pora swrwng baimani, MA BA complete khlai baimani, omo da chini giyan bangsi saimaliya, kha khlaio. Chwng tamjani wngna tongkho. Uansugwi naidi. Laibuma kothoma kubui kwthar. Bubagra masa tongwino chwng tini aswk jora Tiprasa bosong hwnwi sinijagwi tongkho. O bubagra thwi thangmani yagulo tamo wngnai chwng abo saimaliya. Bubagra kwmai thangmani yagulo tamo wngnai chwng saimaliya. Bubagra kubui kwthar tabuk bachai tongmani jorao bono thwikha hwnwi bini kwthar kaya mangpilino sokmani. Tamo onnai khaikha bubagra? Bubagra tamo chaya khaikha? Tini bono bini kwthar kaya mangpilino soklaikha. Kok hinkhe oro ang kisa sanani muchungo. Chini bukhukjwk Patal Kanya Jamatia no kasulaikha. Tipra Mothani sakao koksil chalaio. Social media rogo chwng nukle, aro kunu political issue kwrwi. Chini madam Patal Kanya agio NRC case khaina thangthani Tiprasarokni thani bo collection khlaimani tongpho, abono kiphilwi rwdi hwnwi se kasulaio hwnwi nai social media o bo chwng nugo. Oro bubagrani le tamo dai tongba? Belai no uanama singcha. Tiprasa mochomsani bisingo se tabuk oroi poroi kwma laijak. Tei tam sanani, tei tam wngnani tong wnglai bai sidi. Jani ja mantwi. Tei tamo khlaina muchung khlai bai di. Tiprasarokno kha nangwi kok sana thangkha hwnkhe bo. Buini kubun dophani bororok comment hamya khlaiya. Ani Tiprasarokno phainai comment rwphai gunai. Swi, musuk, phaltu, battar. Kubun dophani bororokno mohai khe khlaima nukya ble. Chwng bai chwng nwnglai tongo. Sabo khe ba swi wngkha, sabo khe ba batpar wngkha, sabo khe ba hwnkha, sabo khe ba hwnjakha. Uanama singcha. Bubagrano bini kwthar kaya mangpilino omo hai khe sokmani abono ang belaino selengo. Nwng tamo party khlai khlai abo ang sanani thangya, ang tamo party khlai khlai abo ang sanani thangya. Bharatborsho kaisa democracy country, Bharatborsho kaisa gonotontro desh, jekunu political party khlaino mano, jani ja khlai tongdi, ang abono mention khlaiya. Tamo khe ba bubagra tamo party khlai ang abono cherwi nainani thangya. Bo ani bubagra, bo Tiprasani bubagra, bo jotonino bubagra. Bubagra ba bubagrano. Hwnkhe nini bo to bubagra ble. O tini je bubagrani kwthar kaya mangpili no soknai rok, je juta kan rinai rok, nini khe bubagra ya diba? Tini Tiprasa omo ani ha hwnnani o phan broni phaikha ba? O Tripura rajyo Tiprasa rokni ha, o kok sanani o phan broni phaikha? Laibuma kothomani phan chwng mano. Laibuma kothoma tamo hwnkha hwnkhe 184 jona, o Tripura ha o 184 jona raja rok sason khlai langkha. Obo rajani ha. Omo chini raja. Hai wngwi se nwng tini Tripura no omo ani ha hwnwi mano. Tini bubagra kwrwi, bubagrani history twrwk twrwk hui khibi khibano. Rajmala already bijra khlai khibijak. Tiprasani hukumu mukumu swkmai khibano. Aphuru Tripura rajyono nwng jesa party phano khlai di Tiprasarok, ani ha hwnani nini khwsio o phan phaiglak. Tini bubagra kwthang tongkho. O kwthang tongmani bagwino nwng tini Tripura rajyono ani ha hwnwi mankho. Ani ha, ani Twipra ha, ani rangchak ha hwnwi mano. Twrwk twrwk bubagrani hukumu mukumu twrwk twrwk hujagwi tongo. Je dino Tripura rajyoni Tiprasarokni itihas hai khe ba laibuma kothoma bebakno hui nori khibano. O jorao hai khe ba aphuru nwng Tripura rajyono ani ha hwnwi nwng nini khuk bai sawi manglak Tiprasarok. O kokno muitu narwkdi. Twrwk twrwk tongthai, nokthai, obo hairokni mungno twrwk twrwk swlai tongo. Tini bubagra tongmani bagwi omo ani ha hwnwi mankho nwng. Bubagra kwrwi hwnkha hwnkhe bahai khe hwnkhamu. Astobol madrokno swlai khibi rwkha. Abo hai khe twrwk twrwk bebakno hubainai. Jesa party phano phaithwng, jesa party ni sorkar phano phaithwng Tripura o. Tao phano Tiprasarokni hukumu mukumu jeske phano hunaino hwnai. Hui khibinaino khibinai, abo wngkha kubun dopharokni chaitokmung. Sabni khwiyo ba kwchai tongmai khe saimaliya. Khapang khasukni takhuk tai bukhuk song. Hoito ani kokno chajakya rok wngwi mano. Battery, ani mobile battery pai thangkha, low wngwi thangkha. Jotono no hambai. Chini bubagra no omo hai rok khlaimani chaya. Obo chini history no chwng niji niji no humani kwlaio. Buibo chini itihas hai khe ba laibuma kothoma hai khe ba history no buibo huwi tongo. Chwngbo chwng niji niji bo huo. O laibuma kothoma bwswk torknai, salsa pai thangnai, salsa komornai. Jotono no hambai. Tiprasarok tamo wngna muchung bai sidi. Phiyokjakna da muchung, satok pitok khlaijakna da muchung, abo jani ja muchung twi jespa wngwi tongbai sidi, jotono no hambai, khulumkha.